Mujo i Fata u kupatilu. Vidi Mujo Fatu kako se brije tamo dole pa joj kaže, bona Fato, šta to radiš, jel to praviš autoput za komšiju? Fata ga pogleda pa kaže, ma ne Mujo, samo sklanjam travu da ti lakše nađeš gdje si parkirao onaj tvoj mali moped. Plavuša i Pop. Došla Plavuša da se ispovedi i kaže, oče, zgrešila sam sa celim fudbalskim timom. Pop se prekrsti i pita, pa jesu li te bar platili? Plavuša kaže, ja oče, ja sam amaterka, a ne profesionalac kao vi što uzimate za svaku utakmicu. Perica i gola učiteljica. Sanjao Perica učiteljicu skroz golu i sutradan joj kaže, učiteljice, sinoć ste u mom snu bili bez ičega na sebi. Ona ga strogo pita, i šta si uradio? Perica uzdahne, pa ništa, probudio sam se taman kad je moj tata hteo da vam pokaže kako se pravilno piše po tabli. Haso i 3 želje. Našao Haso zlatnu ribicu i ona mu kaže, ispunit ću ti 3 želje, al Mujo dobija duplo. Haso kaže, prva želja je litar rakije, druga je brdo para. A treća, pita ribica. Haso razmisli pa kaže, ribice, sad mi izvadi jedan bubreg. Mujo i Fata u krevetu. Kaže Fata Muji, bolan Mujo, večeras me glava ne boli, slobodno udri. Mujo se okrene na drugu stranu i kaže, jebi ga Fato, sad me ne boli noga, ne mogu da te vijam po krevetu pola sata. Plavuša i majstor za struju. Došao majstor kod Plavuše i ona mu kaže, majstore, slobodno me udrite strujom, kažu da je to dobro za celulit. Majstor je pogleda pa kaže, gospođo, ja radim sa visokim naponom, a vama treba neko ko radi sa malim alatom. Perica i tata u mraku. Pita Perica tatu, tata, zašto ti i mama uvek skačete po krevetu kad ja zaspim? Tata kaže, pa sine, proveravamo federaciju kreveta. Perica kaže, pa tata, komšija Marko je danas proveravao i dušek i jastuke dok si ti bio na poslu. Mujo i Fata na plaži. Kaže Fata Muji, Mujo, svi me gledaju u ovom kupaćem, jel mi stoji dobro? Mujo kaže, ma stoji ti odlično Fato, samo ti pola sela vidi gdje si jutros popila kafu. Plavuša i ogledalo u spavaćoj sobi. Stavila Plavuša ogledalo na plafon iznad kreveta. Pita je drugarica, što si to uradila? Plavuša kaže, pa da vidim kome to stalno vara dok ja žmurim i brojim ovce. Haso i Fata u šumi. Odveo Haso Fatu u šumu i kaže joj, skidaj se bona. Fata kaže, pa Haso, ovdje ima vukova. Haso joj odgovori, ne boj se ti vukova, vidiš da je moj vuk već gladan i ne bira gdje će da grize. Perica i ginekolog. Pita Perica mamu, mama, gdje si bila? Ona kaže, kod ginekologa, pregledao mi je stomak. Perica pita, a jel ti pregledao i onaj tvoj parking gdje tata stalno ostavlja auto bez kočnice? Mujo i Fata u mraku. Kaže Fata Muju, bolan Mujo, stavi ga tamo gdje mi je najslađe. Mujo joj gurne prst u usta, a ona ga ugrize i kaže, pa ne tu konju jedan, nego tamo gdje mi je najtoplije. Plavuša i policajac u žbunju. Uhvatio policajac Plavušu u žbunju sa momkom i kaže, šta to radite ovdje? Plavuša kaže, pa vodimo ljubav gospodine. Policajac pita, a jel imate dozvolu za to? Momak kaže, nemamo dozvolu, ali imamo volju za 3 stanice. Perica i gosti na večeri. Pita Perica gosta, čiko, jel istina da vi imate rep? Gost kaže, ma ne sine, odakle ti to? Pa mama je rekla tati da ste vi prava životinja u krevetu i da vam rep stalno maše kad vidite njene nove čarape. Haso i švalerka u kupatilu. Kaže švalerka Hasi, brzo skači kroz prozor, muž mi je pred vratima. Haso pogleda i kaže, pa ženo, živimo na 10. spratu. Ona mu odgovori, pa skači, sad nije vreme da se plašiš visine nego dubine. Mujo i Fata u kuhinji. Kaže Mujo Fati, večeras ćemo se igrati restorana. Fata pita, a kako to? Pa ti ćeš da kuvaš gola, a ja ću da ti dam bakšiš ako mi se svidi kako si servirala dezert. Plavuša i test za trudnoću. Kupila Plavuša test za trudnoću i pita prodavačicu, jel su ovo pitanja teška, ja nisam mnogo učila. Prodavačica kaže, ma ne brini, dovoljan je jedan tačan odgovor da dobiješ nagradu za 9 mjeseci. Perica i mama u spavaćoj sobi. Vidi Perica mamu kako skače po tati pa je pita, mama, šta to radiš?
Mama kaže, pa tati je stomak malo porastao pa pokušavam da ga spljeskam. Perica kaže, džabe ti to mama, komšinica ga svakog jutra opet naduva. Mujo i Fata na godišnjici. Kaže Fata Mujo, za 10 godina braka hoću nešto što ide od 0 do 100 za 3 sekunde. Mujo joj kupi kućnu vagu i kaže, evo ti bona, uživaj u brzini. Haso i ginekolog u kafani. Sretne Haso ginekologa u kafani i kaže mu, doktore, vidim da ste danas baš veseli. Doktor kaže, pa kako ne bih bio, ceo dan sam gledao samo lepe stvari, a sad sam došao da vidim i tebe, muko moja. Mujo i Fata u mraku. Kaže Fata bolan Mujo, gurni ga malo jače, osjećam se kao da me miluješ perom. Mujo se preznojava pa kaže, bona Fato, nije to pero nego mi je nestalo benzina na pola brda. Plavuša i ginekolog na pregledu. Pita ginekolog Plavušu, gospođo, jel vi uvek ovako drhtite kad raširite noge? Plavuša kaže, pa doktore, kako ne bih drhtala, prvi put vidim da neko prilazi mom parkingu sa onolikim ogledalom. Perica i učiteljica u šetnji. Vidi Perica učiteljicu kako sedi na klupi u mini suknji, pa joj kaže, učiteljice, vidim vam raj na zemlji. Ona ga izgrdi i kaže, Perice, sram te bilo, to je samo mjesto gdje raste trava. Perica uzdahne i kaže, e pa učiteljice, u toj travi vam se vidi jedna velika krtica. Haso i švalerka u podrumu. Uhvatio Mujo Hasu sa Fatom u podrumu pa viče, šta to radiš nesrećniče? Haso mu mirno kaže, ma čuti Mujo, vidiš da provjeravam da li su ti burat šuplja, a tvoja Fata se ponudila da drži čev. Plavuša i 3 momka u kolima. Priča Plavuša drugarici, sinoć su me 3 provozala u gepeku. Ovaj pita, i šta je bilo? Plavuša kaže, ma ništa strašno, samo su htjeli da vide koliko konja ima pod haubom, a koliko u kabini. Mujo i Fata u krevetu. Pita Fata Muju, bolan Mujo, jel ti mene voliš samo kad ti se digne? Mujo je pogleda pa kaže, pa bona Fato, neću te valjda voleti kad mi padne mrak na oči od tvoje priče. Perica i mama u spavaćoj sobi. Vidi Perica mamu kako sedi na tati pa je pita, mama, šta to radiš? Mama kaže, pa tati je pukla guma pa pokušavam da je zalepim. Perica joj odgovori, džabe ti to mama, komšija Marko mu svako jutro opet probuši tu istu gumu. Haso i ginekolog u ordinaciji. Pita ginekolog Hasu, gospodine, vaša žena ima baš tesan ulaz. Haso kaže, ma doktore, nije tesan nego vi niste navikli na ovoliku gužvu u saobraćaju. Plavuša i oglas u novinama. Dala Plavuša oglas, menjam muža od 80 godina za 3 od 20 šifra, matematika mi nikad nije išla, ali mi je fizika jača strana. Mujo i Fata na selu u senu. Leže Mujo i Fata u senu i Fata kaže, Mujo, daj mi nešto čvrsto i dugačko. Mujo joj pruži grabulje i kaže, evo ti bona, udri po livadi dok ja malo odspavam. Perica i tata u kupatilu. Vidi Perica tatu kako se kupa pa ga pita, tata, šta ti je to što ti visi među nogama? Tata kaže, to je moj verni pas. Perica uzdahne i kaže, pa onda ti je pas uginuo, jer mu glava visi već 3 dana u vodi. Plavuša i majstor za krov. Došao majstor kod Plavuše da popravi krov, a ona mu kaže, majstore, slobodno se popnite, ja volim kad mi neko lupeta iznad glave dok ja ležim dole raširenih ruku. Mujo i Fata u kuhinji na stolu. Kaže Mujo Fati, večeras ćemo se igrati kuvara i konobarice. Fata pita, a kako to, pa ti ćeš da se saviješ preko stola, a ja ću da ti pokažem kako se pravi najbolji fil za tvoju krofnu.